Kiam mi aĝis 26, mi kaj mia amiko decidis, ke ni velos ĉirkaŭ la mondo. Ambicie? Jes. Stulte? Jes. Dum mi tajpas ĉi tion pasis 3 jaroj kaj duono de ĉi tiu vojaĝo, cum ĉirkaŭ 2 semajnoj por ke ni atingu la hejmbazon. Mi ne certas ĉu mi sukcesos. Mi resumos la historion de mia vivo per mallongaj frazoj. Mi estis bonŝanca havi bonan familion dum mi kreskis. Ni loĝis ĉe la akvo kaj ŝategis veladi. Post la universitato mi konstatis ke mi ne estas vere feliĉa kun mi mem kaj bezonas direkton. Mi pensis ke mi trovos respondojn sur la akvo aŭ ion tian. Do mi kaj mia plej bona amiko ekvelis. Samuelo kaj mi ŝparis multe da mono de kiam ni estis adoleskantoj. Ni kune aĉetis jaĥton, alivorte ĉifonecan 10 metrojn longan boaton, kiu estis konstruita en la 60-kaj jaroj kun bela motoro kaj grandegaj veloj. Necesis iom da laboro por refunkciigi ĝin, sed valoris ĉion penon. Ni havis multe da manĝaĵo, purakvo, akvopuriloj, medikamentoj, flamlumpafilojn, sungeneratorojn, bateriojn, GoPoso-sistemon, ĉion necesan. Ni ankaŭ havis bonan satelitan aĵon, kiun Samuelon starigis por ke ni havu interreton. Ĝi funkciis nur 10% de la tempo. Sed se vi aŭskultas ĉi tion, signifas ke ĝi faris sian laboron. La pasintaj 3 jaroj kaj duono estis interesaj. Kelkaj strangaĵoj okazis. La sola grava afero nun estas postvivi ĉi tiun situacion kaj krei ĉi tiun skriban registron de kio okazis. Komenciĝis ankaŭ kelkaj horoj. Kiel mi diris, mi estas ĉirkaŭ 2 semajnojn for de Kalifornio, kie ni komencis nian vojaĝon, irante norden disde Meksiko en la Pacifika Oceano. Kelkajn horojn antaŭe Samuelo kaj mi sidis sur la ferdeko, festante la fakton ke ni estas en la fina parto. La steloj estis belaj. Ni vere ne povas havi pli bonan vidon de ili ol meze de la oceano. Ni kviete admiris ilin. Ni interparoladis multe en la lastaj 3 jaroj, sed la silentaj momentoj kiujn ni kunhavis estis tiuj, kiujn mi plej rememoras. Momentoj kiel tia momento, kie ni estis, silente rigardante la stelojn nokte, aŭ la unua mateno kiam ni ekvelis. Ni ne parolis dum preskaŭ 2 horoj dum ni rigardis la sunleviĝon, kiam aperis la unua ruĝa makulo gripanta super la oceano. Samuelo ludis Jen venas la suno per sia gitaro. Mi pensis pri ĉi tiuj momentoj kaj aliaj similaj, sed mi rompiĝis de mia rememorado kiam mi rimarkis ke Samuelo leviĝis fakte rapide kaj rigardis en la malhelan horizonton. Kio estas? Mi demandis. Mi pensis ke mi vidis flamlumpafilon. Mi rigardis en la saman direkton kiel li, kaj atendis. Kelkaj sekundoj pasis, poste maldika apenaŭ videbla ruĝa strio aperis. Estis kelkajn kilometrojn for, eble pli. Samuelo turnis sin al mi. Flamlumo? Mi kapjesis. Flamlumo. Ni iru, nun! Mi rapidis al la stirilo kaj ekfunkciigis la motoron. Ni abrupte turnis la boaton kaj rapidis en la direkton de kiu ĝi venis. Ni iris rapide certe, sed ne danĝere. Nia boato ŝanceliĝis supren kaj malsupren kaj tien kaj reen dum ni trairis la malglatajn ondojn. Samuelo kaj mi verŝajne velis dum 10 minutoj, ne vidante neniun alian flamlumon, samkiel neniun alian boaton. Ĉu ni plu iru? Samuelo demandis. Nur iomete, mi pensas. Do, ni iris. Sed jen kiel la aferoj ŝanĝiĝis.
Ne ŝanĝiĝis. Ŝanĝiĝo ne implicas la dimension de la okazaĵo. Ne, aferoj ne ŝanĝiĝis. Aferoj kolapsis en abismon. Hej, haltu! Samuelo kriis al mi. Mi malrapidigis. Kio estas? Mi vidas ion. Ankoraŭ ne certas. Ni plu iris en malrapida, konstanta rapideco, atentante. Mi povis vidi kion li vidis post kiam li montris, sed mi ne povis distingi. Eble buo, iu rubaĵo de ŝipo. Ni pli alproksimiĝis. Atentu. Ne. Estis tro maldika krom la supro. Ĉu tio estas signalo? Estas trafiksignalo. Ne. Estas halto signalo. Samuelo flustris. Ĝi estis ĉirkaŭ 3 metrojn pli alta ol la akvosurfaco. Ĝi staris perfekte senmova dum la ondoj batetadis ĉirkaŭ ĝi. La oklatero estis ruĝa kaj markita de la tempo, kaj kovrita de rusto, sed la blankaj leteroj dirantaj haltu en la mezo estis nemiskompreneblaj. Kiel ĝi ne moviĝis? Estis preskaŭ kvazaŭ ĝia stango estis fiksita en la fondo de la oceano centojn da kilometroj sub ni. Kio feke? Mi diris. Mi ne scias, ulo. Ni returnu. Mi konsentis, ĉar ne plaĉis al mi kia ajn sento kiun tiu strangega haltosignalo meze de nenio donis. Ni turnis nin kaj velis for. Ni estis silentaj denove, sed ne kiel antaŭe, kiam ni trinketis ĉampanon. Ni estis pensemaj, scivolemaj, aŭ ajna afero tia. Ni timis. Sed kial? Estis nur haltosignalo, ĉu prave? Nenio timiga ĉe tio, nur stranga, fora, eksterloka. Ni daŭrigis dum iom da tempo. Neniu parolo ĝis ni faris komenton pri la akvo. Wow, la akvo kvietiĝis. Tiuj ondoj estas etaj. Vere, Samuelo konfirmis. Ĉi tio estas la plej kvieta akvo, kiun mi vidis en monatoj. Eble jaroj. Li pravis, sed malvarmo rompis supren mian kolon, kiam mi konstatis kiel kvieta ĝi vere estis. Ĝi ne estis nur kvieta, ĝi fariĝis pli kaj pli kvieta de sekundo al sekundo. 20 minutojn antaŭe la ondoj muĝis kaj frakasiĝis kontraŭ nia boato, sed ili malfortiĝis al ŝprucetoj. Post tio ili malpliiĝis al la plej malfortaj sonoj de akvo moviĝanta, kiel rivereto. Kaj poste estis silente. Tute ne estis sono en la oceano. Se unu el vi iam estis en la oceano meze de la nokto, vi scias kiom malhela la akvo estas. Estas esence nigra. La sola difino de la ondoj venas el la lumluno. Kaj vi apenaŭ povas distingi la ondojn rompiĝi kaj frakasiĝi. Nun, dum la sono forvelkis, ankaŭ forvelkis la ondoj. Sen sono, sen moviĝo. Nur nigre kaj plate. Aspektis kvazaŭ ne estis oceano. Ne plu estis reflekto de la luno kaj steloj. Estis nenio sub nia boato krom mallumo. Samuelo turnis sin al mi. Li ne havis vortojn, sed lia terurita mieno konfirmis ke mi ne freneziĝis. Ni du iris al la flanko de la ferdeko kaj rigardis malsupren, kie la akvo devus esti. Rigardi rekte malsupren estis stranga ago. Vi scias kiam vi rigardis en la ĉielon kaj viaj okuloj iras al la kiel eble plej malproksima fokuso. Nu ĉi tio ŝajnis iri preter tiu punkto. Estis nenio krom mallumo kaj ni ne povis trovi la finon de ĝi. Samuelo kaptis mian brakon. Kio estas tio? Kio okazas? Mi turnis min al li,
sed tiam mi rimarkis ion pli malbonan. Li iam ne estis lumigita de la luno. Estis neniu stelo malantaŭ lia mallumigita figura. La sola lumo venis de niaj boataj lampoj. Ne estis steloj, ne estis luno, ne estis akvo. Estis nur ni kaj nia boato. Estis nenio sub ni, kaj nenio super ni. La boato eĉ ne plu ŝanceliĝis tien kaj reen laŭ la akvo. Ĝi estis absolute senmova, tute fiksa. Ni flosis ie en la spaco kaj tempo, mi ja scias tion. Sed mi perdis ĉiam direkt sencon, kaj ŝajnis ke mi perdis ankaŭ mian mensosanon. Tiam mi havis ian strangan eksterkorpan sperton. Estis kvazaŭ mi estis ĉirkaŭ 2 kilometrojn for de kie mi staris. Mi povis vidi la malgrandan lumon el la boato tie malproksime en la distanco, kaj ĉirkaŭante ni estis nenio krom mallumo. Mi ekrevenis al mia normala vido, kaj iom atentis. Kiom la goposo diras? Mi demandis. Samuel rapidis al la ekrano de la navigada sistemo. Ĝi diras... Liaj okuloj fiksiĝis sur la ekrano. Li ne finis sian frazon. Kion ĝi diras? Ĝi diras... Li paŭzis denove sen superrigardi al mi. Ĝi ne scias kie ni estas. Estas neeble. Vi diris ke la goposo funkcias ĉiel. Ĉie en la tero, jes. Kion vi volas diri? Li daŭre rigardis al la ekrano. Li ignoris mian demandon, kaj faris unu mem. Ĉu ŝajnas al vi kvazaŭ ni falas? Ne, mi komencis diri, sed post kiam li demandis, ja ŝajnis iom. Antaŭe ŝajnis ke ni flosas sur stagna akvo en kompleta mallumo, sed nun mi sentis tiun malleviĝon en mia stomako. Mia koro batas pli rapide. Ŝajnis ke mi estas pli malpeza, kvazaŭ miaj piedoj apenaŭ surmetas mian korpon sur la boatan surfacon. Kvazaŭ la boato estis forfalonta kaj post lasonta min flosanta sola en la nenio. Ne, mi ripetis, malgraŭ ke mi ankoraŭ ne certis kion mi vere kredis. Povis esti mia imago. Mi ne volis akcepti la fakto ke ni falis. Falis en kion? Ne, mi diris 3 fojon. Ni ne falas. Estas nur la mallumo, ĝi fuŝas viajn sensojn. Ni forrigardas al la sama direkto. Unue antaŭen, kiam la horizonto devus esti. Poste malsupren, kie la akvo devus esti. Poste supren, al la senstela ĉielo. Nenie ni povis iri. Ne ŝajnis ke la motoro kaj veloj havus utilon. Ne estis vento, kaj ni certis ke ne estis akvo. Ni veladis sur oceano de malpleno. Tio kio venis poste estis io kion mi neniam spertis. Do mi eble malfacile klarigos. Tiu senco ke ni falis foriris. Ĝi anstataŭiĝis de sento ke ni estis reinversitaj. Mi ne vere scias kiel klarigi tion. Komence ni estis kapsupren, ne plu falante, sed poste ni turniĝis. Ne, reinversiĝis. Ŝajnis ke la tuta boato reinversiĝis vere malrapide. Ĝi plu reinversiĝis kaj poste haltis. Tiam kiam mi sentis ke ni estis perfektaj kapi malsupren. Estis ankoraŭ tute mallume. Estis nenia ŝanĝiĝo en la ĉirkaŭaĵo por montri ke ni reinversiĝis. Nenio en la boato moviĝis. Estis nur sento. Kaj mi povis diri ke ankaŭ Samuelo sentis. Li turnis sin al mi, kun okuloj pli larĝaj ol kiamaj mi vidis. Ni diris nenian vorton unu al alia. Nia interrigardo estis interrompita de lumo super ni. Venis malrapide, sed estis evidente ke estas steloj. Estis la steloj kaj luno en la ĉielo denove. Ho ve,
mi diris en tranquilla. Sed, kiam Samuelo kaj mi rigardis supren, ni constatis che ni ne vere rigardis al la cielo. Ni facte rigardis al reflecto de la cielo, char estis ritma movigio reflectante la lumon en stranga maniero. Tiam mi constatis che ni rigardas alla akvo. Mi rigardis exter la ŝipon kaj vidis, che sub ni estis la nocta cielo, bela kaj brila nun, senmova, kaj super ni estis la oceano, timiga kaj malluma, sed reflektanta ĉiun stelon de sia surfaco. Ni ja estis reinversigitaj, aŭ ni ankoraŭ estis kapsupren, kaj ĉio alia turniĝis. Mi turnis min al Samuelo, kies mieno kongruis al mia, unu de consterno, confuso, sed la vorto confuso ne justas al la situacio. Ĝi estas nur prete ĉi tiu kaj ĉia vorto. Li rigardis min, kaj lia mieno ekŝanĝiĝis al malĝojo. Li aspektis kvazaŭ li tuj ploros tiun sekundon. Helpu! Li ĝemis, kaj kun tiu vorto mi vidis mian amikon flugi supren, sfingiĝi kaj krii dum 10 turmentaj sekundoj, poste plaŭdi en la malhelan oceanon super mia kapo. Li falis, mi pensis. Li falis supren je la oceanon, sed mi ne falis. Mi rigardis supren al la nun malglataj ondoj, kaj atendis ke mia sorto estu sigelita. Sed nenio okazis. Mi kuris en la internon kaj ektajpis ĉi tion. Mi konkludis ke mi mortos iel kaj baldaŭ. Mi volis ke mia sperto estu skribita por ke iu legu, por ke iu sciu kio okazis al ni. Mi estis dumvoje en la teksto, antaŭ ol mi aŭdis la bruon. Estis longa, malrapida, laŭta profunda bruo. Ĝi preskaŭ ŝajnis tertremo. Ĝi malrapide laŭtiĝis, pli kaj pliĝis, mi ne povis ignori la fakton ke io okazas. Mi kaŝrigardis eksteren. Mi rigardis supren, al la oceano, de kie mi supozis ke venis la bruo. La ondoj estis pli grandaj nun, ankoraŭ pli malglataj. Tiuj monstroj koluziadis unu kun la alia kaj kaŭzadis pluvegon de blanka akvo. Jen kiam mi rimarkis, ili estis pli proksimaj, ja estis. La akvo estis eble 300 metrojn for, kiam mi unuafoje vidis ĝin. Nun ĝi estis ĉirkaŭ 100, kaj la distanco malpliiĝis rapide. Mi rigardis ĝin, kaptita in paniko de konfuzo kaj timo. Ĝi falis sur min, aŭ mi falis en ĝin, kaj ĝi okazis rapide. Mi kuris interne denove por ŝirmiĝi, sciante ke tio evidente ne estos helpema. Sekundojn poste mi firme fermis la pordon. La boato trafiĝis de la oceano. La akvo forte frakasiĝis sur la ferdekon, kaj rapide komencis inundi la kabanon. Mi pensas ke la boato estis tute subakvigita, dum sekundo almenaŭ. Mi sentis la premon dum la boato revenis al la surfaco, provante flosi. Mi simple sciis ke mi estis kapsupren post tio. Mi ne certas ĉu la boato reinversiĝis aŭ la akvo helpis ĝin. Ĉio okazis tiel rapide. Mi estis vere vundita, kontuziĝoj, tranĉaĵoj. Mia boato iĝis pli malbona. Estis ĉirkaŭ 30 centimetrojn da staranta akvo sur la ferdeko. La motoro estis tute difektita, la veloj estis disŝiritaj. Mi estis kapsupren kaj flosadis, sed flosadis sen kontrolo de mia direkto. Jen la situacio kie mi estas nun. Mi ne certas kio okazis aŭ kie ni missagis. Mi ne certas ĉu mi iam hejmeniros. La goposo estas senutiligita. Mi ne certas ke iu ajn vidos ĉi tion. Ĉio kion mi povas fari estas sendi iom da flamlumoj en nereala espero ke iu savos min.
Mi nur volas esti hejme. Estas ankoraŭ mallume.